Takuk Norendro Debormani Sak Hamiano Nugui Tiniwa Ang Tangi visit Kalai Naika Lati Sora Bisini Bisin Kobjakni Brogni O Parawo Takuk Norendro Deborma Bini O Kaklap Kupala Jakmani Hinke Bini Agio Kusukmani Tomani Bagi Mono Kaklap Kupala Way Bina Ingti Klai Kop Kiwi Mani Ko Bisik Tamro Bini O Kasatabu Wahamiani Bagi Belai Keno Family bahamini bagai bo lukuni subasu nangai tongo haini bagai diniwo isemisa bini bagai subasu ni bagai thangmani tini jeng phalejak kaisa belakna nangkungmani normi bisingo phunungna bagai especially tripura hawa chini tripura sarong bisingo belai kheno sakhamya belai kheno rogi gonang gobang ma tongi dong gecheng abono tuino jeng tini phaisok bajak laite sora Amsani bisingo khobjak kaisa kamiwo chini taku khoroksa belekna sa khamya jeng thangnai rogobo nuka social media o hangke bini sa khamya na tei sengteisa tini kisa nainana bagai phaijak ani bisingti klai gacheng bini bungrok saimalayan tesa kahamke tesa sengnya en gatai bini je sa khamya mar kam na tei kisa tesa details khlai information seng nawana gacheng tabo phaisok bajak amon bagai phaiding ge chini yang bisingo tong chun darano seng tabo kisa sengnya en hangke bini bungrok tai bahai baki bina rugi rok je ingmani seng nuka bina ro khaklabo belekeno kisa hai ingjak ke abono tei seng bini bisingtin saimalayan bahai ke ama hai kisa rok ngai bo tabuk sa khamya ngai kalai tongka 3 bosor moi bino sa khamya ngai bo kalai jak nei seng saimanka ge seng topano bini bisingti chak hamke saimalayan paiding ge seng pulyawan saimana daran bung ki seng an bung de Norendra Deborma nong bo paran bung kutam mo ikon na chitago Jintagon laichu sora laichu sora kalai bla nong Acha kini nabo je khaklabo je ksanok manabo bahike ingkha ba pulawa tamni bagai ni nabo ksarong khama kisi sate saikena ri chong yo pula kya bohok sao bohok sate ko apro samahai tai ko matai tai na bi kya ko eta tam chai ko emni ni nabo ksa mane tamni bagai pula no mokhe go kopkari na bagai tai ko kopkari na bagai agi wangke kusugo haja kya kusugo kya kusuke kulum ta yete bisar mondo hospital thaka ko kalai khata jibio baro jibio thani ko ni ta pari ro khatai ko ino bo operation khlai kya ge operation khlaiman ta boi koi bosor ka 3 bosor 3 bosor gai dong na ke 3 bosor gaun bising ni no kesa tabu hamsu ya kona hamia ke ni je kusung mar ka hada ham ka abarok to bebang hambai chin hambai ja taw kesa simin bia jalta ga kesani tei neng teusa doktor ong naija kani khraman bahai tam sana no ko mia thang tei ko ge tabuk bahai ni chairo kana no hamnai ni sabla hamnai sabna ke ning abun bagai hamnai no ke ni no kesa belekeno ngui tong khana ganga suk bosor romoi nang ko sa ko tong mani abon asuk hamnan bagai de sai tok tong mani tabu bisingo ni nabo chungchini social media ni bisingte no noka tekisa channel ni bisingte ke nono je ni no je sarong na tei nang hamnani abo tabu khain hai nang kam ke doctor naijang nani bagai nang miawo thangi phai ge hasilana miawo thang phai ke chung saimangka bino kesa 3 bosor moi belai kheno bo kosto manjak ke bigra poribani bagai nukungni bagai bo belai kheno bo hamna musuk bana hamri mayam heng tong khata hainulana ge rang puchar kriba ko bondo khlaima tong kha nai me ata ke seng saimangka khabang da kute busong bini yok kesa 3 bosor moi belai kheno sa khamya bo kalaijak haini bagai seng saimano especially salarok no sini nukung rok no belai kheno solinai abun bisingo seng borokni poribar belai kheno hamtaya hai himpano abun bisingo se poribani je korta hanjangnai se bose sa khamya kalai tong kota seng saimano jotono poribar cholan belai kheno chini bagai kotin eba ke abno cholan belai kheno chugya
ama haing tong tau condition ga जों साइमाले नबाय खलायनो जों जे मानसाक चिनि बिनि बागै जों सुबो किसे सुरलायने हामनायनि बागै बिनि साक हामके हामनाय मानायनि बागै ब ताबुक साइमाका बिनि बिसिंति मियाव बाहायनो ब टेप्स ट्रिटमेन्ट बागै ब थांजाक कामके ट्रिटमेन्ट थों आबनो जों नायनाय के नरकनि जतनि न सुरि मुंनांनाय गे गोसे बिनो गोसरा खामै मानो गे जों तेबो बुसंगन रकनि बागै बिनि बागै तेबो जों कयेकटा फुटेज भिडिअ नंग बागै फनगन नाय दंनि सय